Chapter 16, Sloka 18. Ahankaran balan darpam. Ahankaran balan darpam. Ahankaran balan darpam. Kaman krodan cha samshritaha. Kaman krodan cha samshritaha. Kaman krodan cha samshritaha. Ahankaran balan darpam. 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 Kaman krodan cha samshritaha. Mamatma paradeheshu. Mamatma paradeheshu. Mamatma paradeheshu. Pradvisamtobhyasuyakaha. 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 Mamatma paradeheshu. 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 Pradvisamtobhyasuyakaha. Ahankaran balan darpam. Kaman krodan cha samshritaha. Mamatma paradeheshu. Pradvisamtobhyasuyakaha. Please like and share this video, because you could be instrumental in helping someone around the world recite the Srimad Bhagavad Gita, thereby helping them to have a life of unending opulence, victory and prosperity. This is mentioned in chapter 18, Sloka 78. Yes, don't forget to buy my book, Leadership Can Be Child's Play. Namaste.